Тугъанты Махарбеджы номыл музейы байгом Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты равдыст. Куыстытӕ сты Ног азы бӕрӕгбонимӕ баст ӕдӕппӕтӕй 30 нывы бӕрц. Экспозици аивадуарзджытӕн ӕрхаста хъӕлдзӕгдзинад, федтой йӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Берозты Самиры равдыстмӕ ӕрбацыд йӕ нанаимӕ. Чызг ныв кӕнын бирӕ уарзы, уӕлдайдӕр та натюрморттӕ ӕмӕ портреттӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ахӕм куыстытӕ тынг сцымыдис кодтой. Йе нкъарӕнтӕ ӕнӕмӕнг радзурдзӕн йӕ мадӕн дӕр. Мне понравилась картина «Вечер», потому что на ней изображены два мальчика, девочка, которые ложатся спать. У них смешная улыбка и счастливые эмоции. Нывкӕнынад, графикӕ, скульптурӕ, ӕрмдӕсныйад, ис дзы хи къухтӕй конд куклатӕ дӕр, ӕдӕппӕтӕй 30 нывгӕнӕджы куыстытӕ. Ацы равдыстӕй нӕ фӕндыди скӕнын бӕрӕгбон нывгӕнджытӕн дӕр, стӕй адӕмӕн равдыстмӕ чи рбацӕудзӕн, уыдонӕн. Ног азы размӕ сын ахӕм лӕвар скодтам. Фыццаджыдӕр республикӕйы сӕйрагдӕр музей кӕй конд ӕрцыди, уый йӕхӕдӕг дзуры ууыл ӕмӕ ахсджиаг равдыст у, зӕгъгӕ. Стӕй республикӕйы фӕсивӕд дӕр Афтид фӕсивӕд нӕ йе руаджы ардӕм чи рбацӕуа, адӕм фенынмӕ, ӕркӕсынмӕ, алчидӕр дзы исты ахӕсдзӕн йемӕ. Ома ӕлхӕнгӕ бакӕндзӕн, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъын, фӕлӕ исты хъуыдытӕ ахӕсдзӕн, истӕуыл ахъуыды кӕндзӕнис. Равдыст ахӕсдзӕн январы кӕронмӕ, чи йӕ бабӕрӕг кӕна, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн Дзиуаты Земфирӕйы конд кукла рамбулын. Дзӕзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.